адам, къасранды адам, мени охутгъан адам, мени тюз ёлгъа салгъан адам, мени сукъасгъан адам сёйлегенден сонг, мени йимик тёбен болгъан, эксик болгъан, илмусу аз адамлар Арслан адамны алдына чыгъып сёйлеге эдепсиз экен деп эсиме геле. О да Арслан адамны да багъышлап къоярсыз. Сен айтып сёйлемегенден сонг, оьзюм билеген бир сёз айтайым. Арслан адам бизин Дагъыстанны устазы да тюгюл, Дагъыстанны ярыгъы да тюгюл, Дагъыстанны чырагъы да тюгюл. Оьзю айтгъанлай, Арслан адам ярыкъ деди, юлдуз деди. Шо дюньяда, кёкде лап да уллу ярыкъ Арслан адам. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Арслан адамгъа биз савлукъ да тилейбиз гьар заман, оьмюр де тилейбиз. Арслан адам булан юрюйбюз, Арслан айтгъан заманда бизге закон, Арслан адам булан биз, иншаллагь, дюньяда да, ахыратда бирче болма сюебиз. Ва сизин де бирче Арслан адам болмакъгъа биз шону да сюебиз.